Hezo numalö'ö zui ba nahi? Wa no öfake dozi fatu, wa no öfake baru kameze, wa no faifai ba lö mahalö ba zarewamu no asika-sika. Böi öfalua si no alawe juga. So zi fatelefon no wi, nihalögu nomornya ba Facebook. Ewa asika-sika. No wi dan hanya Korea hö. Ai, mangili gilo nafo ba mesti buat abu iga. Iga si fawai mai. Asa paham tahan. Ini musim itu. Kudi-kudi apa reto. Ah, ya bisa balik. Itu nasi mana? Tebai mai niha satu pada bisa saya ga. Akha ono matua ya izini pada. Ewe khögu gefe andrö. He ha mato 5.000 ya. Böli gögu raki gae dania no ohe wa poto-poto. Lö khögu gefe nahi. Na ohe no alawe ohe manö. Ba heza he dania ge hana lö muso dödö no ohe khö ba da'a andrö. Wa dan akhigu le. Böi busi-busi dödö gau ba da'a. Böi rako manö ba lö aetu. Da'ö me uŵa'ö ba Razilalu. Owulo-wuloi, na itörö tödöu dania wa mowalu, ba manika-nika manö.